محمد وعلى آله وصحبه وذريته وسلم أجمعين، أما بعد. فيا أيها الحاضرون رحمكم الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Berwasiat, berpesan terlebih dahulu hati kepada diri pribadi sebelum kepada jemaah sekalian, bitaqwa Allah, supaya bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan kita semua wafat, meninggal dunia menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala, illa wa antum muslimun, kecuali tetap dalam kondisi beriman dan berislam. Berwasiat kepada diri pribadi sebelum kepada jemaah sekalian, ini salah satu daripada rukun khutbah Jumat, berwasiat takwa. Kenapa penting kali yang termasuk rukun daripada khutbah Jumat? Oleh karena ketika kita telah menempatkan posisi di dalam menjadi juru dakwah, pengajak kepada kebaikan, memerintahkan kepada yang benar, melarang dari yang salah, tetapi tidak bisa dimulai dari diri sendiri. Inilah yang cacat dalam pandangan Allah Subhanahu wa ta'ala, perjuangan dan langkah dakwah itu. Hari ini kita sedang berada di bulan Sya'ban. Sebelum bulan Sya'ban ada bulan Rajab. Di dalam bulan Rajab itu terjadi peristiwa yang sangat mulia kepada utusan Allah manusia terbaik, peristiwa Isra Mi'raj. Di dalam peristiwa itu, di perjalanan Rasul di Mi'rajnya, banyak sekali gambaran daripada kaumnya yang dipertontonkan kepada beliau. Sehingga di dalam hadis riwayat Ahmad itu disebutkan, marartu lailata usriya bi ala qaum tuqradu shifa'uhum bi maqamidina. Dipertontonkan kepada saya, diperlihatkan kepada saya satu kondisi kaum, tuqradu shifa'uhum bi maqamidina, di mana kaum itu dipotong bibir mereka dengan gunting dari neraka. Lantas Rasulullah bertanya kepada kawan beliau, malaikat Jibril yang menemani beliau dalam perjalanan tersebut, man haula wahai Jibril? Siapa mereka wahai Jibril? Kaumku yang seperti apa mereka yang gunting bibir mereka dengan gunting dari neraka itu? Lantas Nabi menjawab, lantas malaikat Jibril memberikan jawaban, mereka adalah khutbah min ahli dunia. Mereka adalah juru khutbah, ahli ceramah di dunia. Sifatnya bagaimana? Kanu ya'muruna an-nasa bil-birr. Mereka suka kali mengajak orang lain kepada kebaikan, melarang daripada yang salah, wa yansawna anfusahum, tetapi untuk diri mereka lupa. Wahum yatluna kitab afala ya'qilun, padahal mereka mengerti Alkitab Al-Quran, mereka faham ajaran Islam. Afala ya'qilun, tidakkah mereka berpikir? Kata malaikat Jibril kepada Rasulullah SAW. Oleh karena itu, memulai khutbah yang singkat ini, berpesan dan berwasiat kami kepada diri sebelum kepada jemaah sekalian, mantap
nanti ada kesalahan-kesalahan yang terlihat oleh kita dalam pribadi yang menyampaikan, silakan diluruskan, silakan ditegur, open, terbuka kita demi perjuangan ini benar tegak menolong agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada yang lain. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil 'azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah dengan menyebut nama Tuhanmu yang mencipta. Wa ayatil ukhra warattilil Qur'ana tartila. Dan bacalah Al-Quran itu dengan tartil. Quran surah Al-Muzammil ayat 4. Pada siang hari yang berbahagia ini kita berpijak kepada Quran surah Al-Muzammil ayat keempat ini sebagai dasar daripada khutbah Jumat kita. Warattilil Qur'ana tartila, Allah mengatakan itu. Dan bacalah Al-Quran itu dengan tartil. Ini berarti perintah. Bacalah Al-Quran itu dengan tartil. Misalnya buanglah sampah pada tempatnya, kalimat perintah. Tulislah karangan ini, kalimat perintah. Al-Muzammil ayat 4 mengatakan warattilil Qur'ana tartila. Bacalah Al-Quran itu dengan tartil. Apa makna tartil? Apa arti tartil? Bagaimana pemahaman tartil itu? Para ulama tafsir memberikan jawaban. Pertama, arti tartil secara zahir, secara lahiriah adalah pelan-pelan, perlahan-lahan. Berarti bacalah Al-Quran itu tidak dengan terburu-buru. Bacalah Al-Quran itu dengan perlahan-lahan. Ini makna zahir lahiriah daripada ayat ini. Tetapi ketika para ulama kita memberikan tafsir yang mendalam, makna batin daripada ayat ini, apa arti tartil itu? Tartil dua artinya secara batin, secara mendalam. Yang pertama adalah cukup ilmu makhrijul huruf dan tajwidnya. Ini arti tartil secara mendalam yang pertama. Berarti bacalah Al-Quran itu dengan cukup ilmu makhrijul huruf dan hukum tajwidnya. Bukan sekedar dibaca saja Al-Quran itu. Arti yang kedua, arti yang mendalam kata para ulama. Tartil artinya adalah ketika kita membaca Al-Quran sambil kita memahami makna, mengerti kita apa yang dibaca. Pada kesempatan kali ini kita perlu dari mimbar khutbah yang singkat ini, karena di dalam surat kita ada Al-Quran, bahkan Al-Fatihah yang merupakan ummul Quran, induk daripada Al-Quran, dan merupakan rukun qauliyah di dalam sholat. Mesti kita pelajari kembali, harusnya kita membaca secara tartil daripada Al-Fatihah. Kenapa? Karena jikalau salah makhrijul huruf daripada surah Al-Fatihah itu, maka memberikan risiko salah kepada artinya. Salah pengucapan huruf satu pun di Al-Fatihah itu, maka salahlah makna daripada bacaan tersebut. Sedangkan Fatihah tadi adalah rukun daripada surah. La salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab, kata Rasulullah. Tidak sah salat seseorang kalau tidak membaca surah Al-Fatihah. Oleh karena itu, bulan Ramadan yang sebentar lagi di depan mata kita memberikan makna kepada kita. Bulan Ramadan bukan hanya bulan penuh rahmat, bukan hanya bulan penuh berkah, bukan hanya bulan instrumen
kita untuk mempelajari daripada Islam ini. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bulan Ramadan adalah bulan Al-Qur'an. Diturunkannya Al-Qur'an, maka mendekat kita kepada Al-Qur'an. Makna implisit daripada perkataan berikutnya, wa bayyinatin minal huda wal furqan. Kata para ulama adalah bulan Ramadan adalah bulan tarbiyah, pendidikan. Bulan di mana terus kita belajar, terkhusus belajar tentang bacaan Al-Quran, bacaan salat, terkhusus bacaan surat Al-Fatihah. Jangan sampai nanti ketika hari kiamat Allah tampakkan amal-amal kita, tetapi amal-amal itu tidak ada manfaatnya sama sekali karena tidak dipelajari, tidak berdiri di atas ilmu yang benar. Quran menyinggung kita, menyentuh kita. Di dalam Quran surah Al-Furqan itu, wa qadimna ila ma 'amilu min 'amali faj'alnahu haba'an manthura. Kami nampakkan nanti amal-amal yang kalian lakukan itu termasuk surat ini. Tetapi semuanya adalah, kita lihat ujung ayatnya, faj'alnahu haba'an manthura. Kami jadikan dia seperti debu yang berterbangan, tidak ada manfaat. Nol hasilnya, capeknya saja di dunia, beramal, tapi tak dipelajari, tak berdiri di atas ilmu yang benar, sholat yang tidak diburukan, maka hasilnya sia-sia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, nanti dihisab dari seorang hamba itu, sholat adalah sholatnya. Kalau sholatnya baik, berisiko baik kepada amalan yang baik. Wa in fasada, kalau sholatnya buruk, jelek, tak dipelajari, tak digurukan, maka beresiko buruk pula kepada amal-amal yang lainnya. Fa'tabiru ya ulil absar la'allakum turhamun. Allahumma salli wa sallim wa zid wa nim wa alim wa tabaddal wa barik bijalal وأسعد العرب والعجم وإمام طيبة والحرام ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكام أبي القاسم سيدنا ومولانا محمد وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل على جميع العالم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. فيا عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وآية الأخرى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين والمجاهدين في فلسطين وفي كل مكان وفي كل زمان يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى نسألك الهدى نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم ودعوه يستجيب لكم ولا ذكر الله أكبر